My country people dem, this woman wey wuna dey see am na the face of evil. Evil. Na the people dem this wey dem dey give justification for La République du Cameroun for slaughter our student dem for school. We don tell wuna say Sako Ikome, Chris Anu and all their cabal na double agent dem wey La République don implant am for this our revolution. Some of wuna no dey believe, wuna feel say na infighting, na some man dey wan spoil some other man yi group. I go want make wuna take wuna time, wuna listen for this woman. And I want make wuna remember say Sako Ikome, e don talk say make school dem resume, make La République their school dem resume. As dem don talk am so, e never waka because dem be feel say dem go helep La République. Now La République don kill our pikin dem for Kumba. La République du Cameroun, dem dey try for look justification for the international community for talk say na Amba dem do am. Guess who dem dey come for come tie Amba to all these heinous crimes dem? Wuna listen for wetin wey this woman dey talk. Then make wuna think for wuna ear whether these people dem dey work na for Ambazonia or dem dey work na for La République. Wuna hear. Because wuna wan go school, wuna think say wuna own pikin dem be important pass the one dem wey dem don die, pass the one dem wey dem dey for Nigeria, pass the restoration forces dem wey dem dey stay for forest for 4 years. If we catch you, I mean, if we catch you wey you dey go school and you be teacher or principal, you no go like thing wey we go do you. If our restoration forces, I dey repeat myself, catch you wey you be teacher or you be student wey you dey go school, you no go like thing wey we go do you. We say no school for Ambazonia, and Monday na ghost town. If we catch you, especially if on ghost town day wey na Monday, wey you dey go school, you no go like thing wey we go do you. A word to a wise is sufficient. No talk say we no warn you. We say no school for Ambazonia. And we mean real business. I dey see some of wuna dey try for sneak wuna sef go school. Wuna dey wear colour clothes, go reach for school wear uniform. I dey send wuna this warning like security person for Fako. Say if we catch you, wey you be teacher or you be school pikin, you dey go school. If we catch you, you no go like yourself. Wuna wey wuna dey violate this no school order from the interim government led by Dr. Sako Ikome, I dey send wuna this warning. Say when restoration forces dem pick you, you no go like thing wey dem go do with you. Wuna dey hear very well how e dey use the generic name, the restoration forces. Na yi we be dey tell wuna say this name wey dem don bring am for call all man say restoration forces, na pot for gather all we put am for dey, then chakara am all, make we die. La République don kill students dem for inside Kumba. We don prove am for the international community say na La République. Sako Ikome and all the agents provocateurs, the double agent dem for La République, dem dey want for give Mr. Paul Biya justification for show am for the international community say na Ambazonia dem dey kill pikin dem. Na yi wey dem dey send these agents dem for in front for produce this material dem for justify the killing of our pikin dem and then for tie am for Ambazonians dem. No normal human being go go kill students dem, left the teacher dem, talk say na Amba. No, no be Amba. Na the same people dem, dem be send the boy wey go kill for Muyuka, slaughter that girl for Comfort, cut yi head, for show the world say Amba dem na terrorism. Na the same people dem wey dey waka do kidnapping and promote kidnapping for ransom by asking boy dem make dem begin waka collect taxes illegitimately. Wuna remember say na the same reason wey the international community and La République deny for name the person wey be kill Comfort, deny for name the group, because Sako dey for dey na for spoil the whole pot for our leader dem. If you wan believe, you believe. We don already give wuna the warning. School boycott wey be be na a voluntary thing, a civilian thing, dem dey want am for give the impression say our people dem no dey send their pikin dem for school or for La République du Cameroun their school, no be because say dem want am, but na because say dem dey threaten dem. Dem dey wan reverse all the gain wey we don gain am for prove am for the world say we dey stand up for independence na because the vast majority of our people dem, dem want independence. But make wuna no worry. If wuna dey hear our voice at this moment, if God dey give wuna this warning, na because hope e dey. Ambazonia go win. Wuna need for denounce the double agents dem and people dem wey dey pretend say dem dey work for Ambazonia, but wey na double agents dem for La République for inject chaos, for pretend say we be divided, for cause inside attack and then claim say na inside fighting. Then for give La République the advantage and for give the impression for our general public say we be divided and we cannot win. We can win and we will win and we are winning. Our real forces dem wey dem stand up for independence, wey dem dey fight selflessly, dem don abandon these people dem all and dem don stand as forces dem for fight for our independence wey wuna fit count for. Dem go remain wuna vanguard and we don even get more weapons dem right now than we be even get am for last year. Wuna listen for this their agent dem again, make dem talk. Make I bring the other one. People you need to touch, I'm sorry to say this, is the civilian population. When you touch them, their cries, actually the families of those who are in government, if you know any of them, you touch them, that is where it hurts. They are the ones. And this video, after this, you will not see this video online. Na the agents dem this for La République, my country people dem. Wuna dey hear how dem dey talk say make dem begin kill na our civilians dem. This one no be because say dem actually want make dem kill our civilian, na because na people dem wey dem don receive money for La République for come talk so online, so that when La République go come kill our innocent civilian dem, La République go turn use this their video dem for prove say na the Ambazonian dem this wey dem dey talk make dem kill our pikin, but wey we know say this one dem na people wey dem don already chop their money. Sikot, Success Nkongo, and many of their agents dem, dem don already go join La République. Dem dey make propaganda video dem for La République. My country people dem, if you get bad dream for night, that mean say God don spare you for give you warning so that make you change. We get time for win. This fight na fight for justice for 20,000 people dem wey dem don slaughter am for baby matter. The 2 million Ambazonian dem wey dem don be directly affected and be displaced, whether na refugee or na IDP. This one na a fight for the survival and the future and freedom for over 8 million and on many more unborn Ambazonian pikin dem. We no fit afford for make play or for play games with the life of our people and the future of our people. We no fit play games with the boy dem wey dem don pick arms, selfless boy dem for take bullet, for die, so that make we be free. We no fit play games with dem. Na time for wuna for know say some one group for this Ambazonian struggle na actually embedded people dem wey dem don come for La République for position and give legitimacy for double agent dem, make dem come project La République du Cameroun their agenda and then make am make we no be able for win. Na our ability for overcome this devil dem, this double agents dem, this agents provocateurs dem, this spoilers dem, these traitors. Yes, na traitors dem. Na our ability for abandon dem, for delegitimize dem, for make am make dem no get no voice, and for tell the world say these people dem no dey represent na the interest of our people, dem no dey represent na our liberation movement, dem dey represent na La République du Cameroun. Wuna stop for use that generic name, say Amba Boys or say Restoration Forces, for tie all we for these people dem wey dem wan come na for come destroy we. Wuna be freedom fighters, wuna be the people of Ambazonia, the defender of wuna children dem. Wuna rise up na for fight for wuna people, no be against wuna people. Make wuna tie wuna hand, wuna fall behind the legitimate leader dem wey dem don stand selflessly and dem dey give proper instruction, articulate wuna dreams dem and wuna aspiration for independence. Make wuna stand up for their back 100%. We go win this war. We dey win already diplomatically. When we dey get time for the international community for rally for our back, na the time wey wuna dey see the people dem dey show their ugly head for destroy wuna liberation movement. By the grace of God, wuna don get these selfless people dem, so na sign say wuna go win. Na the prophecy for General Mba Ivor, we go win La République. Make we continue for hold the ghost town and we denounce this double agent dem wey dey promote this atrocity dem against our people. God bless wuna. Na Capo Daniel, Sense Pass King, e dey talk.